Tunia hin current affair lamin ana lut u hitin. Hiche thu hi achesa lhakhat masang lama kona chu ana kisei jing khat chu ahitan. Amun amuna ina mu uva ina het tei diu ahin. Mihem chihna jong hi asang mama jing tan, aso aso phah hoi jong ahitapon ahi. Technology lama mihemte khantouna ho lah ahin, thil kisemdoh le kiboldoh ho jouse hi ivetna ahile, aphatna le asetna aum soh keiyin. Hiche kah lah ahin, aphatna lam sangin asetna lam ahin mihemten akiha man jo jin ahi. Hiche mihem chihna a kona thil kisemdoh ho lah a deium lou tah khat le mihemte lungdonsah thei pen khat chu ahile, Artificial Intelligence, AI kiti hi ahin. AI thaneina a kona hin mihem atamjo hin thudih le thutah jong ahekhen thei tapon ahi. AI hin mihem toh ding tampi jong akheldoh in, vannoi pumpi ahin mihem khel a AI kimanga na kitohna atam lheh tan. Hiche keuseh chu hilouvin, AI hi gamsunga thanei tah in mihemte chunga vaihom din jong asemdoh kit tauvin ahi. Tunia hi, hiche AI thahat dan hi ichan gei hi a, adihset a Albania gama AI minister a apansah u Della kitinu agaiya cha 83 anei ding chungchang thu ina sei diu ahi. Albania te hin agam uva dingin AI minister khat ana pansah un. Ama hi AI ho lah a dinga minister maimai hilouva, mihem ho lah a cabinet minister ahin, ahivanga ama hi mihem tahtah hilouva, AI robot hi ahi. Ahile, hiche AI minister hin iti na atoh ham ahilouleh, AI minister hi ipi dia kisema, anatoh ding hi ipi hiding ham ti ho hi abanbanin gave kit u hite. Agam agam ahin, agam lamkai ho seiset a, gamsa tobang ahilouleh, lungsetna neilou ahi tia kisei ho hi, agam lamkai ho suhminsetna khat ahi ti thei ahin, ahinla Albania gam ahin hitichun kisei jongle, adihna chang jong um ding khat in akilangin ahi. Hichea numei lim le melpua kisem Albania namvon kivon hi virtual minister kitinu chu ahin, ama hi pixel le codes a kona kisemdoh ahi. Asunga hi ama hi artificial intelligence in power abol kit in, amin hi Della, hiche chu English a sunshine tina ahi. Hiche robot hi agam government dinga thil ima chohna lama mopohna kipe ding chujongle, vannoi gam chomchom a kona chihna nei mi ho, agam uva dinga phatchom thei ding ho natong dinga athalah thei ding ti ahi. Albania dan ahin mipi lhingsa anempen a kum 18 beh alhin louva ahile, agam minister hithei lou ding ti ahin, ahinla hiche AI minister asem uva apansah nau athilbol u hi agam Prime Minister Edi Rama in jong alunglhai dan ana phongin ahi. Gam dangdang ho chu thuchom hitale, amaho gamkai sunga dinga hi Albania gam bou hin hitia hi AI hi lolhinna lentah a aman u ahi. Amaho hin AI hi agam vaipoh kitupna a manthei hiding, nehguh chahguh ho suhbeina ahithei a, agam social le economic lama jong khantouna ahitheina dinga manchah ding atiu ahi. Hiti tobanga hi AI mang hi Albania te maimai ahipon, Japan gama political party khat, The Path of Rebirth kitite jong chun AI mama chatbot Penguin khat hi AI lamkai dinga atundoh nom dan u jong ana kimun ahi. Ningkum a jong chun Ukraine ten AI generated spokesperson khat ahin semdoh un, ama chu Victoria ana sah un ahi. Ama hin agam foreign minister panmun khela official statements ho mipi het dinga ana phondoh ji ahi. Chujongle ningkum mama chun United States a mi khat hi mayor hiding atup jeh chun voting list lah a chun ama khelin hiche AI robot chu ana koiyin ahi. Hiche robot chun ChatGPT amangin thudoh le donbutna ho chu ana pen, hinla OpenAI kiti ChatGPT hin semdohtu company te chun athilbol chu ahet jeh un ana jah nom pouvin ana lah lhah peh tauvin ahi. Chujongle officials a konin AI robot in office run abol theilou ding, ahilouleh vote abol theilou ding, mihem tahtah bou kimang thei ding ahi tin thuso ana nei un ahi. Ahile iti dana hitia hi thakhat phut a mihemte hin AI hi politics lama jong puilut a jaosah ding ahi ti gel u hintem ti hi dohna khat chu ahi. Alangkhat a AI hi politics lamkai a pansah ding aphatna tah jong um ding ahi. Ajeh chu democracy gam kiti chu hitia hi chon ding mong chu ahi. Agam lamkai in athahatna chu agam mi jouse kithopina aman ding, sih nei lang neina neiya panpi tum abol lou ding ahi. Mihem thet tum le lungset tum anei lou ding, aloi agol, a insung mi ahi mana amaho chu special treatment apeh chom lou ding, neh guh chah guh abol lou ding. Hicheho jouse hi democracy gam dihtah a chu aum ding dol, agam lamkai in ajui ding dol chu ahi. Hinlah mihem lamkai a apan teng hicheho chu pailhah tah sangin alah bebe jo jiuvin ahi. Ahin AI Minister Della ho bang hi veleu chun, ama hin kichatna jong anei lou, insung mi ti di jong anei chom lou, papset ti ho jong abol lou ahi. Chuti ahi jeh a hi theory a sei dinga chu fair government a dinga lamkai bulhingset tina ahin. Hiche tobang hi democracy gam hon atup jing u chu ahi. AI Minister in kipansah le aphatna hi tamtah jong um ding ginchat ahin. Agam mipi jouse koma itih phat hijongle angaichat phat phat uva akihoulimpi thei ding jong hinalai ahi. Ahile, AI hi gam lamkai in pang hen lang hile, kiseiset kidemto kiti ho jong lhom deu intin, athunei ding kichuna a kitha kimat jong lhom jep intin, AI lamkai hon electric tampi aneh mang u tilouvin thanei be ding le thilse bol ding kiti le gel tapou intin, ani ani a gamsung khangtou thei dinmun ahi. Ahinla thil kiti hi aphatna um le asetna jong um ahi ti chu ihet sohsau ahin, hijeh chun AI hi aphatna sanga jong asetna tam kit maithei ahi. Chutin AI chu gam lamkai in kipansah tale, mihemte dan jui le tahsan ho ajui mong nadem ti ahi. Ajeh chu mihem hin values chom beh kinei a, ase apha kihethei ahi. AI hin millions of data nei jongle, mihemte koma kanompoi ati theilou ahi. Mihem in kisemdoh ahin, hijeh a chu mihem mama in idei dan dan a kimang thei kit ma ahi. Hijeh a hi AI mihem khel a gam lamkai a dinga man ding kiti ho chu aphatna um jongle asetna hung tam jo maithei ahin. Ajeh chu AI chu mihem sem ahin, itiham khat in adihlou chacha hin jildoh kha tahen lang, adihlou chacha kiseisah kha tale, ahiloule nam khat jat khat douna gunset in thu seidoh kha tale, agam mipi a dinga ichan a thilse alhut thei ding ham ti chu hetdoh jeng thei ahi. Ahile chuta man thei tahtah ding ahilou a ahile, iti dan a ibola kisem khoh khoh hintem ti hi ahi. Ajeh pentah chu ahile, hiche ho hi mihemte chunga thunei dinga kisem a kitung hilouvin, lamkai ho kithopi thei ding, apoh gih u, anatoh u, bailam sah jep dinga akithopi diuva kisem bou ahi. Ahin tukhang hi ivetna ahile, AI a kona hin phatna sangin setna alhut tame kiti hi ihetdoh thei diu ahin, ajeh chu aniseh a hin fake AI ho mangin gam lamkai ho osu le lim bangin akisemin, asei khah lou lou thu ho po akiseisah in, thil dihlou jat chom chom jong akiseisah in, AI lam khantouna hi apung kah a simin akhangtou jeng tan ahile, milham ti talou gam lamkai ho kisan jong aboi phah lo tan ahi. Ahinla kinom henlang kida jongle AI hin vannoi hi ahin poh ding, natohna jouse jong AI ngen hung hi intin, gam lamkai ho jong nikhat le AI in ahin khel thotho ding ahi. Ahile i main topic pen u Albania a AI minister nu ama thulam in ana lut kit utin. Albania hi Balkan nation gam neocha ahin, amaho hin AI minister khat Della kiti hi anei uve ti chu abul a jong ina sei tauvin ahi. Ahile hiche a AI minister nu u hi tunaicha a chun ama hi agaiyin cha 83 anei ding ahi kiti thu hi hatah in ahung kithang kit tan. Vannoi pumpi news headline in ahung pang kit tan ahi. Hiche hi koima danga kona kimu hilouvin agam Prime Minister pa maman ana sei ahi. Della chu mihem hilouva AI robot minister ahin, ama hin cha 83, hiche chu virtual babies anei ding ahi. Hiche naosen ho hi eiho mihem cha nei banga hi anei ding chu ahi dehpoi. Virtual ti chu tahsa tah a kitongkha thei ding chu hilou. Della a kona hi ama tobang bang AI robot 83 jen hi hung kisepdoh ding tina ahi. Ahile iti dan a hiche tobang hi soh thei ham itile, tukum bul January lha a kona chun Albania in Della hi vannoi mi het dingin ahin tahlang pan un. Ama hi text le voice chatbot khat ana hi ahi. Website le social platform dangdang ho in vang akimu pon, Albania Government Service Portal bouseh a kimu ahi. Della hi Microsoft te toh kikhutjop a ana semdoh u ahin, Ama natoh ding pen chu ahile, agam mi ho official documents ho access abolpeh ding, thuguh kichel ho lama dohna ho donbut thei chan adonbut a, streamline government paper ti chu mihem in bol dinga hah asah le abol nom lou ho aman asuhtoh a abol ding ti ahi. Ahile, hiti chun ahung che toutou in September 2025 a chun Della hi atohna a konin ahung kaisang in Minister of State for Artificial Intelligence panmun ahin tuh tan ahi. Ama hi vannoiya AI cabinet members pang masapen ahung hitan. Hiche hi Albania in ipi dinga asem khoh khoh ham itile, ajeh pentah chu agama hi nehguh chahguh aumna theilou ding ti ahi. Chujongle hiche AI chu naseisei bol dinga jong nagih theilou ding tina ahi. Albania gam mongmong jong hi nehguh chahguh in phat sottah a ana lon u ahin, hijeh a hi Della hi agam mi a dinga kinepna pen hung hi a, a system u chu koiman adihlouva abol kitna lou dinga abol u ahi. Ahile thil jouse chu hoisel le kituhsel in aumin, chulaitah hin koiman jong ana gelphah louhel thusoh khat ahin boldoh kit tauvin ahi. 25 October 2025 ni chu ahin, hiche ni ahin Albania Prime Minister Edi Rama in a AI Minister u Della chu agaiyin cha 83 anei ding ahi tin ana phongdoh in ahi. Ahile, hiche Della a kona hung pengdoh mini AI bot acha 83 jen ho hin ipi abol diu ham itile, abul lamin jong themkhat ihin sei tauvin, amaho hi Socialist Party lah a Members of Parliament khat cheh a kisolpeh untin, Parliamentary session ho a jao uva, thu poimo imaho anotdoh diu, kinelna ding apoimo ho aum tengle MPs ho chu aseipeh ji diu ahin, ChatGPT Parliament a gajao tabang ti diu dan ahi. Ahinlah hilai ahin aboina tah khat aum kit in, hiche chu ahile, Albanian danpi Article 100 na a chun hoitah in akiseiyin, agam minister jouse chu aboncha mihem hisoh kei ding ti ahi. Ahinlah Della hi mihem ahipoi ti chu ami jousen ihet ahin, hijeh a chu ama hin agam mi hina citizenship jong aneilou ahi. Hijongle aman chutia chu agam thunei ho a kona minister dinmun chu atuh thei bou ahi. Ahile AI minister hin itiham khat in thulhahna dihlou hin lakha tale koi kingoh ding hitam? Ahin semdoh coders ho ngoh ding ham ahiloule, asemsah politician ho le agam lamkai ho ngoh ding ham ahiloule, a AI mongmong chu moh ngoh jeng ding ham ti hi mi jouse lungdonna kit khat chu ahi. Thepna nei mi hon jong hitia hi AI in transparent tah a na atohna thu a hilchahna ana nei un. Ajeh chu ama hin nehguh chahguh doudal henlang, natong nama jongle a data sunga hin asung lama thunei vaihom ho maman adihna suse thei ding khat hin koipeh be taleu iti diham ti jong gel lou theilou ahi. Albania te hi angol hiu ham ale ahangsan hiu ham, amaho hi vannoiya amasapen dinga AI cabinet toumun pe masapen ahiuvin, gamdang dang ho vang abolkha aum naipon, hijongle government lam hihen lang adang dang private company ho hijongle anatohnauva akithopi diuvin vang AI hi amang soh kei uvin ahi. United States in AI hi agam dan le mol vettupna le government contract ho vettupnan amangun. United Kingdom in aseidan in AI hin mihem ho sanga gangjo le sum lut lhomjo in thil ima sem intin, kumseh in 45 billion pounds kisave doh jouvinte ana tiuvin ahi. Sweden le Germany in AI tools hi policy support in amangin, ahin hiche jong chu mihem in supervise abol a, mihem dei bang le mihem thuthu a kithunun ahi. Achom lama sei ding hile, vannoi a hin gam chom chom in AI hi ichan geiya man thei hiding ham ti hi avelha jingun, experiment abol jingun, ahinlah tuni chan geiya hin gamdang khat chan cabinet a seat apekha naipouvin, Albania bou ahi nalai in ahi. Hiche AI minister nu in nao avop a cha anei ding kiti hi akisemthu sci-fi movie ho dan in akilangdoh tan, hijongle mihem khantouna hin vang van apha mongmong tai ti hi avelin amusah kit in ahi. Ahile hiti hin AI ho hi minister le lamkai in kipansah tahen lang, mihem jaolouvin jui ding dan le mol hin sem taleu itin tem ti jong hi gel lou theilou khat chu ahi. Albania AI minister hi vannoiya amasapen ahitan, ahinlah hilai a hin akicheh chet khat chu ipi ham itile, ama hi akingahna hilou ding, akipatna hung hi pan bep ding. Hiche sanga hoijo le phajo jo jong mihem ten ahin semdoh bebe nalai diu ahi. Tunia ding hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.